FM News. Palarong Pambansa 2025. Update. Okay, Idol John, ano ba yung detalye kami? Nang rugina ti panagpaspasyar a libre, dagiti delegado ti Palarong Pambansa 2025, kadagiti nagduduma at tourist destination dito Ilocos Norte. Dahito ket babaen ti free tour adventure nga Indiaya ti gobyerno probinsyal. Tapos makita ken madanon da dagiti atraksyon diti probinsya kabayatan na ti national event. Ginundawayan met daytoy dagiti delegado nang nangruna dagiti atleta nga awan ti naka-schedule nga ayam da pakairamanan dagiti officials ken dumapay a bisita. Kadagupan ang nagturungan da iti umamyanan ket iti Cape Boyador Military Camp ken Lighthouse iti Iliti Burgos pakairamanan na iti Purpurawan Rock Formation iti medlaeng nasa Onga Ili. 18 degrees north ken Bangi Bay windmills iti Iliti Bangi ken iti South Beach iti Iliti Pagudpud karaman pa iti Patapat Viaduct. Idinto dagiti pagpasyaran met iti umagpagatan ket iti Malacanang of the North, Tuba Sand Dunes ken Paway Church iti Iliti Paway, Riverside and Panadaan iti Ciudad Tibatak ken iti Ilocos Norte Water Park iti Iliti Badok. Basara ti pakamo ang paot ti libre at tour aging gana ito no bigat Mayo 30 sudga po nang awis ti probinsya agundawayan da daytoy a programa kasaan laing adagiti natipintas abuya ti mabalindaaran taen nudiget mapadat dapay iti kultura ken tradisyon dagiti Ilocano. Idol Joanne, malaksid ti tour adaba food para kadakwada. Ito dano kanti manggastoy dol connection sa dagiti activity. Okay. I-baklay mo na kandigiti delegado ay dol pala dito sila ang transportation tour. Okay, go ahead Idol Joanne. Para iti Palarong Pambansa 2025 special coverage kadwa iti 99.5 Basin Lawag Idol Joanne 15 Tanakor.